Wel, Connie Often ni wedi cyrraedd diweddglo y cystadlu Tynnu'r Raff yn hyn, Tynnu'r Raff y ffermwyr ifanc yn y cylch gwartheg. Sioned Phillips o Hermon sydd da fi. Ni wedi cyrraedd y ffeinal y merched. Odyn, fi'n excited i watcho hwn. Bydde ti'n joio bod na? Bydde ni'n joio tynnu. Gyda merched Hermon, ond yn anffodus ddim i fod, ond Hermon di wneud yn reit da, Lenny. O do, maen nhw newid o'n trydydd, so... Ie, maen nhw digon hapus fi'n credu. Pwy sydd da ni yn y ffeinal, mae Sioned? Mae da ni Llanfynydd a mae da ni Brycheiniog. Llanfynydd yn cynrychioli Sir Gar yn y crysau di a Brycheiniog wrth gwrs fel wedyn ni Dardynion yn y crysau gwyrdd. Ie. Reit de. Maen nhw newydd cael ffeinal yn y Welsh Championships mis nôl a Llanfynydd athau, so byddai'n diddorol weld pwy sy'n mynd i fynd â heddi. Mae Llanfynydd wedi edrych yn gyffyrddus iawn yn y rowndiau blaenorol, yn maen nhw dyfe? wedi just dod maen nhw wedi dod yn tîm anhygol. Bydd merched Brycheiniog yn gobeithio dilyn yn ôl troed y bechgyn a parhau ar llwyddiant gath y bechgyn yn gynharach. Ie, wel, maen nhw wedi ennill sawl blwyddyn yn yr... O, Ifan, mae Llanfynydd wedi mynd ar y dechrau. Nhw enillodd yr dawn. A mae mor bwysig ydw i, Sioned, wrth bod brechi ar dyfarnwr yn mynd am lawr, bod chi'n cael beth chi'n galw y drop, yfe? Yr dawn. Y dawn i chi'n gweud, y dawn dim y drop, y dawn. Mae mor bwysig bod chi'n cael y momentum fyna, yw i? Ie, ond os chi'n miso hwnna, chi wedi miso'r 200 cynta am nôl. Ie, wrth gwrs. So, chi moyn ennill hwnna, fe bod y momentum yn dechrau. Ie, yn union. Llanfynydd gall hwnnw'n sicr. Ond mae Brycheiniog drych a wneud fel ath y dynion. Maen nhw'n tîm sydd ddim yn gwybod, ddim yn rhoi lan o'n gwybod. Ar hyn o bryd, yndyn nhw? Mae'r ddoi yn edrych yn comfortable iawn. Di Brycheiniog i weld jyst yn ystod yna, dal i tir, yn aros am y cyfle yna. Oren. A so nhw'n mynd i roi lan o'n gwbl. A Llanfynydd, Mae Llanfynydd yn dechrau sleido. Mae'r glaw a'r tywydd yn dechrau cael effaith falle ar y tir. Maen nhw'n colli trad am beth i waith. Brycheiniog sydd yn sicr yn mynd i'r cymeriad cywir ar hyn o bryd. Nhw sy'n mynd am nôl. Ond sy'n Llanfynydd yn roi lan. Maen nhw'n trial dal i tir ond fi'n ofan bod nhw'n mynd i golli hon, Sioned. A maen nhw wedi. Maen nhw wedi cholli ni. Merched Brycheiniog wedi mynd dan. Brycheiniog yn cael y gryn cynta. Wel. Clyfar tactegau da fyna. Jyst yn aros yn amyneddgar. Pwyll ac ymynedd sydd angen yn dyfe. Ie, chi'n chi gweld mae natur y merched i gyd lan nawr. Ond mae'r pwyl nesaf mynd i fod yn diddorol. Mae Llanfynydd yn mynd i ddod nôl yn gryf. Ie. Cofiwch chi hynny. Mae yna dipyn o ffordd i fynd. Y gorau o dri yw i. Brycheiniog gath y cynta. Tamen bach o ddŵr a fydda nhw'n ôl am y tynnad nesaf yn y man. Croeso cynnes iawn i chi nôl ato ni i ffeinal Tynnu'r Gelyn rhwng Llanfynydd yn cynrychioli Sir Gar a Brycheiniog. Llanfynydd yn y crysau di a Brycheiniog yn y crysau gwyrdd. Brycheiniog gath y gorau yn yr ornest gyntaf yna. Ie. Mae yna ddwy ornest i ddod, Sioned Phillips. Wes. Felly deith Llanfynydd nôl yn ffeitio'n galed. Ond gen i fel nawr. Tybed, os digon gan Sir Gar. Os digon o... Yn y tanc i ddod nôl i hon. Mae Brycheiniog yn barod. Llyged nhw ar y dyfarnwr. A maen nhw wedi methu'r drop. Dwi'n meddwl, oedd hwnna'n agos. A nawr, drychwch. Brycheiniog yn neud yr un peth yn eithon nhw'n yr ornest gyntaf yn Sioned. Do la wedyn jyst mynd, watcho'r tîm arall yn blino a wedyn jyst mynd. Ie, yn dyfyd, dyna maen nhw'n neud, yn jyst iste fewn ar hyn o bryd. A Sir Gar yn colli trad unwaith to. Mae'r un ar y cefn lawr. Maen nhw wedi colli trad, a Brycheiniog yn mynd am nôl. Mae'r tywyn ofnadwy sy'n Mae hon ar ben, mae ar ben. Brycheiniog yn neud y dwbl. Waw. Y bechgyn a'r merched wedi wneud i yn y sioe mawr eleni. Wel. Tipyn o gampthog merchedau mowr iawn iddyn nhw. Sioe i'w chofio i Brycheiniog. Ie, chi'n iawn.